Ja i moj mama sad radimo ovaj trend, ajde. Prcam! Prcam ptigam! Prce pracam! Ne vi, brze prasam. Prze prasam! Ne, mora se izvinuti. Prce prasam! Kaki italijanski? Prce pracam! Ne. Pržim prase. Koji ti kurac, kako prase? Prcam te prase! I love Poland. Koji kurac, to je engleski? Prce pracam! Prce pracam. Oooo! Anteeksi? Anteeksi, jel mama je Ja seksi? učiš španski. Lo siento. Lo siento. Lo siento de mama Teresa. Maf! Sad ti si, ne? Paumanhin. Pomahin? Ne. Paumanhin. Pomahin? Paumanhin. Oh. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Oh. Scusi, bella de riccios. Pardon. Tako da te na francus napravio, Bože. Sorry. Čekaj. Sad će mama da ga jebe. Gome bajko, kaki se mošive kake gozaimasen. Kaki kura? Gome bajko, kake šite? Gome ku, kake šite moru? Gome bajko, kaki šite mošiwaka gozaimasen. A šta je ovo, sine? Ovo su Japanci, a bota život će me jebe. Gome bajko, kaki šite mošiwake gozaimasen. Gome bajko, kake šite mošiwake gozaimasen. Znaš kako mora da radimo? Ko oni Japanci mora da se nerviramo. Gome bajko, kaki šite mošiwake gozaimasen. Sad malo. Gome bajko, kake šite mošiwake gozaimasen. Gome bajko, kake šite mošiwake gozaimasen. Gome majku, kaki šite mošiwake gozaimasen. Donesi mi ono da merim pritisak. Okej, zadnji puta ću se obesim. Gome vaku o kake šite mošiwake gozaimasen. Ako želite part 2, napišite u komentare, bye bye.